Chun is agah bhcháirde seo leabhar le léirmheas inniu, Brotherhood, Part 1 le Sean Hogan. Agus ní is an cén átar ceannaí mé seo, beidir an é Little Deer comic books, beidir le Lilliput Press, ach siopa beag neamsblach leabhar I maiile clia hasasta gom chunig mé agus hasasta mé cheannach mar dus lías tá scéil an faoin úidir agus faoin scríóir agus faoin alíontóir agus háte sin agus chunas mar thug sé faoi agus nuair tuigh dom cáha sé seo lunathe hasasta go mé leh. Macdara, a young Irish teen, is dragged into the raging Irish War of Independence when he is accidentally involved in the death of a British black and tan constable. To cover his tracks, he and his friends, Cullum, Ciara and Seamus, formed the Brotherhood. Tá na hiamhána go deas an chuid is mó. Is léir beidir nach duine nó nach furan anna seanna bhunaithe atá ann. Ach cha mar rá gur hahan na písaí a lína leom níos an féidir leis an sin. nó písa an sin. Tá spree, tá action an, dubh agus bán atá sé stig sa leabhar hain. Agus cad eile tá sé go maith léir ó action. An téanra de déiring sin ná siún cé chuid an leabhar tá simime go an dar chuid. Is stoilm gur ball lige é an tanga atá tá sé sa bhéirle ach tá sé anna tholéir gur béirle an le nua atá an cé gin intar úranta písin beag de bhéirle na linne a haispáint. Ach fiú animnach an na garachtar níos gom Cullum Ciara an rah go Ciara go tíanta mar anam an uair sin éiginnte ach tá animnach áire heile agus bhrachas díreach nar tá sé anna tholéir gur duine ón mlíon gábhíle trí a scríomh an leabhar tá béirle miracánathe mar bhíonn sa méid an hair na inis nó tá nachna cainte nach meach acu agus bhain sé sin as an scéal go mór mé. Inis bhéin sin níos ordailí faoin lehéad an gná leithúir beidir ach se neidir bheittín teacht seo se. Shame. If they were still around, the Tans probably would have just assumed it was them. Though I guess now they'll be on the hunt. Agus fiú agus mé a léamh tá sais a léamh le béir le Americana in the hair mar tá. Ach sin go sin. Oh yeah. I'd be just like me dad. He's up in Dublin right now, fighting away. He'd be shocking proud of me altogether. Better not get sin an samlas massa. Ach tá go leor rudaí an agus bhreas ní deirfí sin an uair sin. Ní scum. Ní fell an teachtar hampla inis. Beidir gur a gin sin bré go táim. Ach se bhaina sultas tá na písa alíne tá na alín go das. An scéal is bralam an plotta lárnach atá tá sin siad marthú na núchránach agus áirín go basar máileo. Dinne mé éirecht beidir teachtar an dar leach úranta bh sagin ar cheanning tú rudí mar siúpi neamhs blácha seans nóir denachan an dar legan de mar maíoch go de le Kickstarter ach fiúin sin le céan úr eic mé an dar leach go seo. Beidir go gaime sin isrú ach bha mé sultas agus se is maithna bheith takeú le daine tá a techt chun cáin.